Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр! Дьэ, биһиги тохсунньу ыйбыт саҕаланна, ону этэбит өссө тохсус ыйбыт диэн. Биһиги ахсынньыга иккис чиэппэрбитин бүтэрэн, тохсунньуга үһүс чиэппэрбитигэр үөрэнэ киирдибит. Тохсунньуну этэллэр тохсус дом диэн, ол аата олоҕу тохсус төгүлүн бигэргэтии ааттанар, олоҕу олоруу оннук тыыннаах олоҕу олорон биһиги бигэргэтэн иһэрбит дом диэн ааттанар. Онон былыргы биһиги өбүгэлэрбит тохсус домнорун бигэргэтэр кэмнэрэ. Тохсунньуга ийэ кут дьэ таҥха биһигэр киирэр, таҥха биһигэр ол кини киирэрэ диэн ийэ кут бу салгын куту уонна буор куту төрөтөөрү киирэн кэлэр. Таҥха биһигэр Дьэ тугу халгын куту уонна буор куту онно иитэр диэн биһиги өйдүүбүт. Аны тохсунньуга таҥха биһигэр бу биһиги көрөр үс эмээххин баар, онон тохсунньу бу биһиэхэ бастатан туран кыһыҥҥы ый быһыытынан кини иччилэрэ эмээххиттэр буолаллар. Ханнык даҕаны оҕонньор суох, Ол биһиги чуолаан урукку кэмнээҕи өйдөбүлбүтүгэр кыһыҥҥы тымныы иччитэ уонна таҥха биһигини иччитэ барыта эмээхсин. Итигирдик аны этиэм этэ бу туох ийэ кут тохсунньу тугугар кэлэригэр 12-тигэр 13-үгэр кэлэригэр тохсунньу сэттэ чыыһылатыгар иччилэр кинини ийэ куту көрсөөрү бэлэмнэнэн дьэ уот күөс бөҕөтө оттуналлар сэттэ олгуйга ас астыыллар сэттэ ытык уоту уматаллар Дьэ онтон ийэ кут тохсунньу 12-13 чыыһылатыгар били иччилэргэ кэллэҕинэ, дьэ ону иччилэр бука бары үөрэ-көтө көрсөн тохсунньу 19 түүнүгэр кинини таҥха биһигэр атаараллар. Таҥха биһигэ хотугу ытык хайаҕа турар, Хотугу ытык хайаҕа кудук мас үүнэн турар. Ол кудук маска таҥха биһигэ баар. Кудук маһы биһиги харыйа курдук көрөбүт. Ол иһин дьэ ити кыһыҥҥы кэмҥэ тохсунньуга, ахсынньыга саамай ытыктанар маспыт харыйа буолар. Харыйаҕа ийэ кут олорор диэн өйдүүбүт. Ийэ кут онно бэйэтин оҕолорун салгын куту, буор куту биһиктээн иитэр, харайар, көрөр, истэр. Дьэ бу иһин буоллаҕына тохсунньу биһиэхэ өссө этэллэр киһи мээнэ айдаарбат ыйа, чуумпутук сылдьыахтаах. Тоҕо диэтэххэ айдаарар Куйдаарар буоллахха, ийэ кут үлэ оҕолорун салгын куту, буор куту кыайан ииппэт, харайбат буолар диэн. Ити иһин тохсунньуга былыргы дьон мээнэ ханна да барбат, урууну-тарааны тэрийбэт. Аны туран ол туохтуур ол бу тугун итини кэһэр куһаҕанын туһунан ити тугу быраабыланы кэһэр куһаҕанын туһунан бу суруллубут айымньы Улуу Кудаҥса диэн ааттанар. Улуу Кудаҥса диэн киһи тохсунньуга сыбаайба тэрийэн ол ходулугар саха дьоно эстэ сыспыта диэн этэллэр. Бүттэ вот һэп буолла бириэмэ.